Wel, plant y Dyffryn, sef plant bobl oedd wedi bod trwy Dyffryn Teifi, Ysgol Dyffryn Teifi, ynddo fe. A o'n i wedi bwriadu falle cael pump busnes newi, oedd ddim ar gael yn y pentre, ond pump busnes newi yn y bloc sy'n gwynebu Calon Tysil a'r Pwll Nofio nawr. Bloc technoleg newydd wedyn ni, o'n i wedi cael sicrwydd gyda'r paddlers lawr yng ngwylod y pentre, byddai nhw eisiau llety i 80 na, creu caffi wedyn ni o tano. A wedyn oedd Canolfan Presbyteriaid, o'n i wedi cael gwybod bod y diddordeb yn nhw i gymryd dros o'r llyfyrgell. Ac wedyn un cynllun arall, oedd rhan o'r jigsaw fel petai, oedd go-karts i blant a rheini yn rhai trydan yn cael eu pweru o paneli solar ar y to. Ond yn anffodus, daeth ddim o'r arian lottery i ariannu'r cynllun.